In aprezan ler pour nou bann nouvel sports, byenveni pour swiv. Se bodybuilding ki pou demar nou bann nouvel sports ozordi. Konpetisyon Mister Seychelles 2019 pou fer sa Vandredi le 11 Oktob, kot Sant Konferans Enternasyonal apartir 8h30 diswar. An tou, 15 bodybuilders in fini konfirm zot partisipasyon. Tenan tit, Ziad Aladou Mekdachi pa pou kapab partisipe, vi ki konmela i en profesyonnel dan sa sports. 2018, dan konpetisyon Mister Seychelles, Ziad Mekdachi i ankor demontre son kalite kont lezot bodybuilder prezan. Konpetisyon Mister Seychelles 2019 pou fer Vandredi le 11 Oktob, e sa pou deroul dan lasal Konferans Enternasyonal ICS apartir 8h30 diswar, e Ziad Mekdachi pa pou kapab defann son tit akoz depi Me sa lannen, Ziad i en profesyonnel kot bodybuilding i konsernen, sa i apre son sikse dan konpetisyon Arnold Classic Open ki ti pe fer Sid Afrik. Vi ki konpetisyon Mister Seychelles i en konpetisyon amater, alors la Ziad pa pou kapab partisipe. E sa ki enteresan, se ki sa lannen nou pou annan nouvo sanpyon, akoz ou konnen ou menm pou dir Ziad pa pou kapab partisipe la, pour rezon ki in al profesyonnel. E dan tou domenn, i pou annan nouvo winner, nouvo sanpyon, akoz menm dan fizik, sa dimoun ki ti ganny fizik Mister Seychelles lannen pase, junior, senior, zot osi, zot pa pe pran par pour sa lannen. Pour diferan rezon, travay, et cetera. So everything will be new, konpetisyon, sanpyon and everything. Konpetisyon se Mister Seychelles, e i enn lo nou kalandriye ansanm bann konpetisyon ki nou ti pou annan pour sa lannen. E parey ou vwar, nou'n fini pare pour Mister Seychelles, nou'n fini fer lanrezistreman bann atlet, zot in fini anrezistre, e an tou nou annan 15 atlet. Me, e sa konpetisyon li menm i pou deroule ICCS anvil, 8h30 diswar. 15 bodybuilder in deza fini konfirm zot partisipasyon pour pran par dan Mister Seychelles 2019, e ziska Vandredi le 11 Oktob, okenn bodybuilders ki pe mazin pran par dan sa konpetisyon pa pou kapab fer li pour le senp rezon ki lanrezistreman in fini fermen. Nou federasyon i organize, nou bezwen prepar nou atlet avan e koz ek zot and everything. So nou donn zot sa dele letan pour zot anrezistre, nou met advert, nou averti zot bokou davans, e letan zot in konnen la, apre letan zot vini, letan tou dimoun in fini, nou fer sa dernyen meeting e nou fermen. E semenn pase, wi, nou'n fer nou dernyen meeting, nou'n fermen tou bann atlet ki'n anrezistre, nou annan 15 an tou. Lekel ki pou ranplas Ziad Mekdachi konman Mister Seychelles 2019? Larepons pou san dout Vandredi 11 Oktob kot ICCS apartir 8h30 diswar. Vin gete konpetisyon, tiket i selman 200 roupi pour adilt, 100 roupi pour zenn anba 14 an. E nou pe dir zot vini akoz petet konbyen lannen zot in war bodybuilding kekfwa en pti pe boring, kot tou kou nou pe ekspekte en sel sanpyon. Be la sa lannen pou annan sirpriz akoz i menm annan bodybuilders ki'n fer zot retour, e nou menm annan konpetiter sorti La Digue osi ki pe pran par pour sa lannen. E i pou en konpetisyon ki entans, e nou, vi ki nou pe fer li en Vandredi, nou pe pous sa ler pour al 8h30 ki tou dimoun i kapab partisipe e fer keksoz dan en fason byen. E anplis ki sa, mon anvi azoute pour dir, ou konnen, apre Federasyon Bodybuilding, i enn parmi bann sel federasyon Sesel ki reward son bann konpetiter avek larzan, finansman. E sa lannen pa en eksepsyon, zot pou osi ganny benefis, apard ki lakoup, meday, sertifika, zot pou osi ganny reminerasyon larzan. E petet la osi, zot bezwen konsyan pour dir en preparasyon ase entans, alor sipor piblik i enportan ki anmenmtan nou kapab raise awareness pour ki bodybuilding i repran son plas dousman, dousman dan Sesel. Dan atletik, organizater MCB Praslin Eco Friendly Run ki ti fer tou resaman lo sa zil, in dekrir sa konpetisyon konman en sikse e zot in dir ki partisipasyon in depas zot lekspektasyon. Larzan ki'n ranmase atraver lanrezistreman pou ganny double par labank MCB e sa labank pou apre finans en koz saritab lo Praslin. Dan sa enn reportaz ki swiv, nou pou vwar lakours 10 kilomet. Pour lakours 10 kilomet dan MCB Praslin Eco Friendly Run, ti annan set diferan kategori laz. Enn fwa ki lakours ti'n demare kot Basin Naze, bann atlet ti bezwen al vir kot batiman Bonjour, Côte d'Or, e retourn kot ti konmanse. Deza apre 5 kilomet, nou ti deza annan en lide lekel ki kapab ranport sa lakours, me nou ti rezwenn zot ankor kot landrwa vire obor batiman Bonjour. La se atlet Top Racers, Yannick Magnan, dan kategori senior, ki ti'n pran en lavans lo lezot atlet ki ti pe fer sa lakours 10 kilomet. E nou lobzervasyon, serten drayver lo semen pa ti pe korpere, parey sa bis SPTC, pre pour tap sa atlet, menm si Yannick ti'n fer siny avek lanmen pour li ralanti. Toudmenm, Simon Labiche, aze 49 an, sorti dan klib Port Glaud Shooting Star, ti swiv deryer, atlet ki pe tay dan kategori Master 1. Pralinwa Samuel Vidot pa ti tro lwen avek zot. Nou retourn kot landrwa vire pour 5 kilomet dan plato Côte d'Or, pa lwen avek ansyen kazino Tant Mimi. Yannick ti touzour antet e pou gard son lavans ziska lafen. Dan kategori junior pour garson, Kurt Lesperance dan klib Port Glaud Shooting Star ti li tousel. I termin sa lakours 10 kilomet dan 51 minit. Kategori senior pour bann fanm, Alexandra Ellison, atlet VJ International, i ranport dezyenm plas dan en letan 58 minit 39 segonn. E se Anita Amasonio ki ti pli vit pour li pran premye plas dan en letan 54 minit 32 segonn. Kategori kot ti annan plis atlet pour sa lakours 10 kilomet ti senior pour zonm. An tou ti annan 12 konpetiter e byensir la ti annan plis konpetisyon. Dan trwazyenm pozisyon, atlet sorti dan klib Patriot, Elvin Bonne, avek en letan 42 minit 57 segonn. Par devan li dan dezyenm plas ti Pralinwa Samuel Vidot avek en letan 39 minit 48 segonn. E Yannick Magnan sorti dan klib Top Racers ti pran en letan 35 minit 41 segonn pour li ranport sa enn kategori. Well, in al ase oke, akoz mon'n tousel dan semen. So, mon'n zis kalkil li, mon'n al avek teknik, pran en pe, al en pe, koman. Bann lezot konpetiter konmsi pa'n fer ou per? Non, mon oke, mon abitye ek zot tou. Lakours deroul ase normal. Mon ti annan en pe soley tou. Apre mon kal en pe dan milye semen, mon cool. Apre mon rod en pe lavites. Apre mon pa'n tro training normal, travay en kantite. Apre lafatig in antre bokou. Lakours deroul ase normal. Ya, mon satisfe, wi, so mon pa'n training normal. Si mon train, mon fer pli byen ankor. Dan kategori Master 1 pour bann madanm, Pralinwa Dagma Dorby i sorti trwazyenm dan en letan 1 erdtan 25 minit 47 segonn. Dezyenm ti Nathalie Waro dan en letan 1 erdtan 23 minit 45 segonn. E Erika Charles i pran premye pozisyon avek en letan 1 erdtan 1 minit 3 segonn. Ti en pe difisil. En bon pe difisil. Apre pour pas 2.5 kilomet, next 5 kilomet i ase tough. Touzour 10 kilomet, kategori Master 1 pour zonm, Kevin Larue sorti La Misère ti pas dan trwazyenm pozisyon dan en letan 44 minit 29 segonn. Ruplal Boudmagar, Côte d'Or, ti dezyenm avek en letan 43 minit 3 segonn. E Simon Labiche sorti Port Glaud Shooting Star ti pli vit ki tou lezot avek en letan 37 minit 28 segonn ki fer i pran premye plas. Mon satisfe ek lakours. Lakours deroul byen. Selman zis en pti pe limidite. Parkour fantastik. E pour mon sorti premye dan Master, mon pa pou war li drol. Mon kontan mannyer lakours in ganny deroule akoz mon'n servi stratezi ki mon'n kapab travay avek premye senior. Me mon war lakours mars normal. Mon remersi bann dimoun ki'n organize ozordi, fantastik. E mon kit mon pozisyon toultan konman Master. E mon wish ki next race mon la ankor. Master 2 pour bann fanm, dan trwazyenm pozisyon avek en letan 1 erdtan 21 minit 18 segonn, ti Mylène Lee Touchon, e Flory Ernesta, atlet IOT, ti dezyenm e ti pran 57 minit 56 segonn. Vivienne Vadivelo sorti La Retraite, i pran premye pozisyon avek en letan 51 minit 59 segonn. Finalman, dernyen kategori Master 2 pour bann zonm, Joel Melani ti sorti dezyenm avek en letan 1 erdtan 25 segonn, se Maggie Harry ki kolekte son pri, e Alain Bismohan kot MCB ti pran 46 minit 47 segonn pour ranport premye pri. E se responsab servis e lavant kot sa labank, Rosemary Waro, ki kolekte son pri, avek direkter sa labank, Bernard Jackson. Bon, nou dezyenm event, nou premye event ti lo Perseverance. E la nou dir MCB li prezan lo bann zil, li prezan lo Praslin, ena de brans, enn lo Grand Anse e enn lo Côte d'Or. E nou osi prezan lo La Digue. Donk nou dir pour nou prezan ek nou bann kliyan e ek bann dimoun ki kontan taye lo Praslin, annou fer sa event sa lane lo Praslin. Lane prosenn i pou en lot landrwa, me isi Praslin se en landrwa kot MCB li fyer pour li ena son bann brans. E ou menm ou'n partisipe? Ben wi, tou le lane mon partisipe. E mon kontan fer mon fanmir osi partisipe. Donk madanm, tifi, ti garson, zot tou in partisipe ozordi. Dan foutbol, dan match Lig trwazyenm divizyon ki'n zwe ozordi, Beau Vallon ek Bel Ombre in kit lo draw 2 lo 2. Aksyon foutbol trwazyenm divizyon pou kontinyen sa Zedi le 3 Oktob, 6 er touzour lo Stad Popiler, Perseverance pou zwe kont Mont Buxton Vétérans. Ebyen vwala, sa ti nou dernyen size dan Nouvel Sports pour ozordi. Mon a dir ou mersi pour swiv.